ini saya akan sedikit bercerita pengalaman saya dengan memakai produk dari MCI yaitu Biomini. Pada waktu itu berawal di tahun 2019, saya mengalami batuk gitu ya. Batuk selama kurang lebih 3 bulan, itu nanti sembuh, nanti muncul lagi, nanti sembuh, nanti muncul lagi, begitu terus. Dan akhirnya saya periksa ke dokter. Kemudian setelah diambil hasil lab gitu ya, saya di tahun 2019 bulan Juli kalau nggak salah itu divonis sama dokter mengalami TB paru gitu ya. Dimana kita tahu TB paru itu salah satunya tadi penyebabnya oleh bakteri yang ada di paru gitu ya. Penyebabnya sih bisa dari lingkungan juga gitu ya, bisa dari kebetulan imun kita yang memang lagi tidak bagus gitu. Terus untuk pengobatan TB paru itu selama 6 bulan. 6 bulan kita tidak boleh putus dengan meminum obat antibiotiknya itu. Setelah 1 bulan saya keingat sama Teh Wina, kebetulan namanya sama. Sama Teh Wina. Kemudian saya hubungin, saya mau nih Teh coba produk MCI Biomini gitu. Terus saya konsumsi, setiap saya minum saya gunakan air dari Biomini itu, direndam ya, pakai yang tempatnya juga itu. Kemudian 3 hari berturut-turut itu keluar gumpalan darah hitam pekat, kaget kan gitu ya. Terus pas waktu kontrol, kebetulan setiap bulan kan kita kontrol ke dokternya itu, setiap bulan 2 bulan sekali dicek gitu. Nah setelah saya ceritakan sama yang merawat saya, kemudian beliau kaget gitu, loh ibu pakai minum apa gitu kan, kok bisa keluar gumpalan darah itu padahal obat yang medis itu Bu tidak pernah ada yang bisa gitu mengeluarkan gumpalan darah yang apa ya di dalam paru kita itu gitu. Terus saya cerita sama beliau, oh begitu kata beliau, oh, bagus Bu kalau gitu teruskan saja. Dan saya teruskan. Kemudian di bulan keempat cek yang kedua, alhamdulillah saya udah dinyatakan bebas dari TB paru tersebut gitu ya. Dan lagi yang merawat saya juga kaget gitu, kok bisa secepat ini